Viene, viene, yo, viene, viene, y va el tío. Viene, viene, yo, viene, viene, y va el tío. Estás en Lima, ay, si me lo toca. Iván, no te chitas la boda. Vaya, va a jabón. Venga, ¿sabes? Sí, venga, يلا يا شباب كويس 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 يلا يا شباب واي واي شمس يبان لك شمس اوه بن بورات يوسف بن بورات يوسف واي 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 هنا هو تايف يلا تريدوا تريدوا هنا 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 هو شمس اخيم شمس اتكيلو اخيم شمس يلا يا شباب خاني وي لفت بن بوات يوسف بن بوات يوسف وي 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 بن بوات يوسف رجع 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 مين ده بتاع كينيا ما مش انا بجي انت تريمو بولا ما شي تتبر تريمو شنيعه איזה אינטיה מפלטון יש, אינטיה יש פסקה you
ناول المشو كتان. אני מרים אותך אולי. בגלל זה קשה לי. יכול להיות שאני מרים אותך. רגע, נראה לי אני מרים אותך. כן? אה, זה ברדק. רגע. וואי, איזה בלגן. אה, תפסתי. גם טוב. יופי! עכשיו זה גדול. חזק. בוא ירון, בוא לפה ירון, בוא. בוא, תקחו לך 50 מטר. זה הדגים. או. נלחף. יש. היה, תחכה איתו רגע, אלי. סם, עד הסם שוב. הנה בא. הנה הצבע. נראה לי אינטיאס. כן. רד סנאפר? רסתי.